Халыҥ хаар сүүрбэччэ миэтэрэ түргэннээхтик үрэр күүстээх тыал. Бу кадрдарга Абый улууһун киинэ Үрүҥ Хайа бөһүөлэгэ. Маннык көстүү улууска балаҕан ыйыттан саҕаламмыта. Күн бүгүн тустаах оройуоҥҥа уот барыыта, сибээс суоҕа балаһыанньаны уустугурдар. Халыҥ хаар үллүктээн оройуон түгэх нэһилиэктэрин олохтоохторо олох даҕаны дьиэлэриттэн тахсыбат кыһалҕата тирээтэ. Балаһыанньа ыарахан да. Ынырык хаар түһэ турар неделя буолла түспүтэ. Самолет кэлбэтэ, биир неделя буола кэлэ илик. Тыалар куһаҕаннык олороллор билигин от аҕалыыта, сүөһү аһааһын ол сыана мөлтөх, күөллэрин бары тоҥмокко сыталлар. Барыта хаар, бураанынан да баран от аҕаларга ыарахан буолбут. Пока били уоппут замыкание буолан кэлэ-кэлэ барар билигин уот суох. Кырдьаҕас этэллэринэн маннык буолбатах ыраатта дииллэр. Хаҥа маннык буолла. Бачча элбэх хаар түстэ диэн этэллэр. Уонна маннык этэр окуопа курдук хаһан таххаллар дьиэлэриттэн кыраҥын дьиэлээх хаҥа дьиэлэрэ суохтаннарын ол хаарынан бүрүллэн олороллор. Маныаха Абыйга күн-дьыл кубулҕатыттан улахан хорумньу тыа хаһаайыстыбатыгар таҕыста. Сайыны быһа тохтообокко түспүт ардахтар кэннэ үргүлдьү хаар түһэн, үрэхтэр, күөллэр ситэ тоҥмокко хаар анныгар сиикэй сыталлар. Бу күннэргэ улууска ыксаллаах быһыы-майгы олохтонон республикаҕа суһал ыстаап тэрилиннэ. Состояниелары ыарахан диэххэ наада. Во-первых, гидромет этэринэн бу хоту улуустарга 5 5 сыллаах 5 пятикратный размер норма түстэ хар. Онон булаан эти кыстыкка ыарахаттары үөскэттэ. Билигин булана улус иһигэр бар оту тиэйии таһыы боппуруоһу турар, то есть потребителлэргэ дылы эти хотоннорго дылы сүөһүлэргэ аҕалан биэрээн. Күн бүгүн маннык курдук балаһыанньаҕа Саха сирин хоту улуустара бары кэриэтэ олороллор. Холобура, Үөһэ Халыма улууһугар күн-дьыл туруга уустугуран Зырянкатааҕы дьуһуурунай сулууспа иһитиннэрэринэн, тибии, халыҥ хаар урусхалыттан уот остуолбалара 12 кыбартыыра эмсэҕэлээтэ. Билигин чөлүгэр түһэрэр үлэлэр ыытыллаллар. Уопсайынан быйыл күһүөрү эрдэ халыҥ хаар түһэн Саха сирин хоту улуустарын үгүс олохтоохторун соһутта. Маныаха маннык халлаан туруга биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр эрэ буолбакка, дойду үрдүнэн барытынан баар көстүү. Холобура, бу кадрдарга соҕуруу Пятигорскай көстөр. Манна да көстөрүнэн быйылгы кыһын эрдэ итиэннэ ыараханнык саҕаланна. Онтон Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр маннык тибиилээх, халыҥ сөҥүүлээх халлаан чэппиэргэ диэри турар чинчилээх. Ол курдук чуолаан хоту улуустарга сөкүүндэҕэ сүүрбэ-сүүрбэ биэс метр түргэннээхтик тыал үрүөҕэ. Маныаха улахан тымныйыы буолара күүтүллэр. Ол курдук хотугулуу-илиҥҥи улуустарга олох даҕаны 30 кыраадыска диэри тымныйыы сабаҕаланар. Анастасия Добрянцева, Ларион Федоров, Дьокуускай, Вести.